Kyrie eleison. Chryste eleison. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nade mną grzesznikiem. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nade mną grzesznym. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nade mną grzesznym. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże najłaskawszy na grzeszników, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, któryś jest sam Bogiem, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, z którego ręku źli i dobrzy pożywienie mają, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, któremu wszystka cześć i chwała należy, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, któremu w miłości nikt wyrównać nie może, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, którego dobroci żaden przybrać nie potrafi, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który pyszne strącasz, a pokornym wywyższasz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, które miasto karania, do pokuty nas zapraszasz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który wszystkie skrytości serc naszych widzisz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który skruszone serca leczysz i uzdrawiasz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który zatracenia nas grzesznych nie pragniesz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który łzami pokrutnymi anioł święte częstujesz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który nas tu karzesz, abyś na wieki przepuścił, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który nawrócenia naszego każdej godziny czekasz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który łkania nasze miłosiernie liczysz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który marnotrawnych synów po ojcowsku przyjmujesz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który z celników apostoł czynisz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który otrowi dobremu za słowo pokutne raj otwierasz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który Tomasza niewiernego do boku swego przytulasz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który Niniwitom grzechy odpuszczasz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który nad Dawidem upokorzonym miłosierdzie czynisz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który znalezione owieczka na ramionach dźwigasz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który konając za grzeszników się modlisz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Boże, który na pociechę grzesznym Najświętszą Maryję Pannę za matkę dajesz, zmiłuj się nade mną grzesznym. Bądź mi miłościw. Przepuść mi, Panie. Bądź mi miłościw. Wysłuchaj mnie, Panie. Od wszelkiego grzechu wybaw mnie, Panie. Od pychy i wyniosłego serca wybaw mnie, Panie. Od łakomstwa i chciwości światowej wybaw mnie, Panie. Od obżarstwa i zbytków cielesnych wybaw mnie, Panie. Od gniewu, zawziętości i złej woli wybaw mnie, Panie. Od zazdrości i pragnienia cudzego dobra wybaw mnie, Panie. Od nieczystości i wszelkiego niewstydu wybaw mnie, Panie. Od lenistwa i zbytniego smutku wybaw mnie, Panie. Od daremnego wzywania imienia Twego świętego wybaw mnie, Panie. Od gwałcenia świąt kościelnych wybaw mnie, Panie. Od niesłusznego łamania postu wybaw mnie, Panie. Od zasmucenia rodziców i starszych wybaw mnie, Panie. Od uwłaczania cudzej sławy i honoru wybaw mnie, Panie. Od czynienia szkód bliźniemu wybaw mnie, Panie. Od pożądliwości i myśli plugawych wybaw mnie, Panie. Od fałszywego świadectwa i kłamstwa wybaw mnie, Panie. Od obmowisk i słów bezbożnych wybaw mnie, Panie. Od wszelkiej niewdzięczności wybaw mnie, Panie. Jak grzesznik wielki proszę, odpuść mi, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, bądź mi pośrednikiem Ojca Niebieskiego. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, daruj mi winy mój, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, ześlij mi Ducha Świętego, Panie. Chryste grzesznym najmiłościwszy, usłysz mnie, Panie. Chryste pokutującym najprzyjaźniejszy, wysłuchaj mnie, Panie. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Módlmy się. Końca nieznający dobro i niezgruntowane miłosierdzia może, niebieski Ojcze, Boże, zatop grzechy moje we krwi Syna Twego, za mnie ukrzyżowanego, a dla Jego zasług i boleści, nie potępiaj mnie największemu grzesznikowi. Ty wiesz, Panie, najlepiej, jak szczerze, jak mocno pragnę wystrzegać się najmniejszych grzechów, jak ostrożnie chcę się zachować w każdym moim położeniu, jak pilnie, jak troskliwie chcę czuwać nad moim sercem, nad moimi skłonnościami do złego. Ach, pragnę, Boże mój, wszelkie podniety do złego zniweczyć w samym zarodzie i powstaniu, być ostrożnym w mowie, aby mi się słowo z ust nie wymknęło, którym bym Cię obrazić mógł. Pragnę ile sił moich pozbywać się złych nałogów i przyzwyczajeń, wzmocnij tylko, o Panie, łaską Twoją słabość woli mojej, abym szczerze pracował około poprawy życia mojego na co dzień, jak postępuję w wieku i przybliżam się do grobu, tak pomnażała się w dobrem i zbliżała do Ciebie. Spraw, abym wytrwał w dobrem i zapewnił sobie zbawienie. Amen.